Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no kuv rov qab los tso kuv tus txiv aub nyob rau kuv tshooj YouTube Dev Raws Npua Teb Chaws no rau peb tau saib. Kuv twb muab muag mus rau lwm tswv lawm tiam sis hnub no rov qab yuav los rau lub 12 hlis 2021 no. Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, kuv tshooj YouTube Dev Raws Npua Teb Chaws no kuv nkag tsis tau mus nyob hauv lawm. Yog nej xav phooj ywg thiab xav caum kuv rov qab los caum kuv tus no. Kuv tus Fev tseem yog tus qub, tus xov tooj tseem yog tus qub, yuav siv mus ib txhis na. Yog leej twg txaus siab phooj ywg kuv txaus siab nrog tus ntawd ua phooj ywg thiab koom kev lom zem txhua lub sij hawm. Thov nej los pab txhawb nqa thiab los caum kuv, kuv yuav los mus tso cov aub zoo thiab cov aub thawj rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws tau kawm thiab tau saib. Thiab txuas ntxiv lub sij hawm tus YouTube no kuv yuav los qhia tus aub uas tsis heev kiag rau peb sawv daws tau kawm. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom, tsoom aub uas tsis heev nws lub ntsej no nws yuav tsum yuav tsa puag saum no, nws tsa zoo li no, thiab lub ntsej no nws qhov zuag hauv no nws yuav tsis muaj qhov tw tsawv no. Cov aub uas tsis heev nws lub ntsej no nws zuag zuag zoo li kaum lub ntsis nroj, nws yuav tsum zuag zuag heev. Cov ntawd hu tau tias aub ceeb tsis heev. Tiam sis aub nej ntsia li cas nplooj ntseg tuab tsawv ho yog lub ntsej no muaj ntsis tw tsawv, lub ntsej muaj ntsis thooj ntsej tsov ne. Tus no lub ntsej tsis tshua thooj ntsej tsov lawm thiab tab sis mas yeej zoo tsis tau yog zoo thib ib, nws yog thib peb ntawd. Nws nyob rau ntu thib peb thib plaub ntawd. Tus aub no ces yog ib tug aub uas thaum yav tag los kuv raws, thaum uas muaj 80 lub hlis ib xyoos ntawd kuv raws yeej tiv no. Tam sim no hnub nyoog yuav luag ntau ob xyoos, tshuav ob lub hlis thiab tau ob xyoos txwm nkaus ne, tiv nkaus lub 30 saum no tau ob xyoos txwm nkaus. Tus aub thaum ntej yog aub dub zeg no ces nws yog aub txheeb lawm. Nej los txhawb nqa kuv txij no los yuav tau kuv yuav los mus tso cov zoo aub thiab kuv yuav los qhia tag nrho tus aub uas yog heev li cas thiab tsis heev li cas pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau kawm ua ke thiab. Thov sawv daws los koom kev lom zem tsis txhob khuv nej lub txim nej lub sij hawm. Thov nej pab sab lawm pab dees ci rau kuv thiab, kuv zoo siab qhia thiab zoo siab tso cov aub uas keej thiab zoo tshaj plaws pub rau nej sawv daws tau kawm tau saib. Tus aub no yog tus aub kuv nco thiab kuv hlub tshaj plaws. Nyuam qhuav tom los kiag nag hmo na, yeej yog kuv li aub kuv cob puag thaum me me los. Thiab tau heev ne tus no thiab ceev heev ne, aub thiab tsis pom qog mus tsheej kiab tsheej ob kiab peb kiab los nws yeej nquag pliag zoo li thawj ob hnub peb hnub. Tus aub no yog tus aub thiab kev pob zeb pob tsuas heev thiab taug dej heev tsis ntshai yam dab tsi. Raws mos lwj thiab raws sai ceev tshaj plaws, tus no tsis raws kauv na, qhia rau nej hais tias tus no tsis raws kauv. Raws mos lwj thiab sai thiab mus rau tus npua xwb, thiab tsag no raws cov tsiaj li kuv hais no xwb. Nyob zoo tsoom phooj ywg yom, ces ua nej tsaug rau nej lub sij hawm uas nej los txhawb nqa kuv thiab. Thaum nej pom kuv lawm thov nej caum kuv pab txhawb nqa kuv, kuv tus YouTube no sau raws nraim lub qub thiab ces ua nej tsaug thiab kuv tus xov tooj tseem siv tus qub thiab tus Fev tseem yog tus qub xwb. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau, tsis muaj yam twg ua nej tsaug, kuv muab lo lus qhuas los ua nej sawv daws tsaug xwb nawb mog. Nyob zoo peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov thib video.